Hujan alhamdulillah sekarang tidak. Terus aku takon lah nek enggak hujan ya apa? Ah, jadi saya kira hubungan kita dengan hujan juga harus kita tepatkan. Ya apa? Sing bener iku ya apa hubungan karo hujan iku? Muring-muring ta matur nuwun ta tergantung kepentingan kita ta kita berkoalisi dengan irama alam. Yang bener yang mana? Berkoalisi. Tadi misalnya kayak banyu, kon karo banyu iku lak menindas lah. Ono banyu liwat meneng stop kok arani banjir. Terus banyune sambat nang aku. Cak kula diarani banjir ku karepe yok napa? Kula niki mek taat kali Gusti Allah. Nyu banyu pokoke nek ana sing nggon kosong runuwa. Nggih tak ngoten sih. Nek ana nggon sing luwih endhek runuwa, kon kerjasama karo gravitasi. Nggih ta mboten? Lah kula lak nek nganut Gusti Allah, lah kok kula diarani banjir terus dikutuk-kutuk. Banjir bandang menyusahkan penduduk. Ya napa niku karepe ngono. Ya wis meneh tak jiwire arek-arek jare Gusti Allah ngono iku. Itu yang namanya koalisi dengan alam. Mari kita berpikir bahwa kita itu kesalahan peradaban modern adalah karena kita memperbudak alam, kita mengeksploitasi alam, kita kurang kerja sama alam. Kemarin Pak, saya sama Kiai Kanjeng di bawah Gunung Merapi 4 km. Di situ wilayah KRB, kawasan rawan bencana. Iki cek ngomong soal kreasi-rekreasi loh ya. Dawa tadi iki sak disertasi loh iki dawane. Engko entek waktune Kiai Kanjeng cek mulai gak usah main musik. Singkat kata gini Pak, penduduk oleh peraturan presiden dilarang tinggal di kawasan rawan bencana. Tapi 700 kakak di sana tidak mau turun, tidak mau pindah. Dan saya diminta datang ke sana bukan oleh pemerintah tapi oleh mereka yang tinggal di sini. Cak, kami tinggal di sini ini bener apa salah? Gitu. Terus tak dolei, ayo didolei bareng-bareng. Nomor siji, sing jenenge rawan bencana iku karepe ya apa? Nek gunung Merapi ya, iki kulon di kulon, kono. Sana kulon ya. Gunung Merapi ku mbledose ngidul rek. Ngidul karo ngulon. Dadi nek pas Gunung Merapi ku mbledos, kon ndek sebelah lor ndek ndukur karo ngerokok kene, medongkrong kene, ndelok Gunung Merapi gak masalah. Jadi tidak berarti puncak Merapi itu kawasan rawan bencana. Angger konro kelakuane Merapi. Satu. Nomor dua, ketika erupsi tahun 2010 itu daerah yang 2 km di bawah Merapi tidak ada masalah, tapi yang 12 km di bawah 2 meter hancur lebur. Sing rawan bencana sing ndi? Jadi ternyata struktur teritorial kerawanan itu harus diperhitungkan berdasarkan perilaku Merapi. Nah di Merapi itu kebetulan yang hancur adalah desa-desa yang berada di kiri kanan dam yang dibikin oleh PU. PU-nya bikin dam berdasarkan proyek, tidak menghitung perilaku Merapi. Akhirnya justru desa itu hancur karena kena pantulan lahar oleh dam yang dibikin oleh pemerintah itu. Jadi sebenarnya itu bukan bencana Merapi tapi bencana pemerintah yang salah bikin dam. Ngono asline. Iku loro ya. Tapi ya gak iso tak apa-apa no, tak jarno ae. Sing penting wong-wongku seneng atine, tentrem ngono ya. Nomor 3. Pak, ini rawan bencana, sana tidak. Maksud sampean itu bencana sing pundi? Nek kula Amerika niku mungkin sampean jalan gak ono lindu ngono ta? Gak ono puting beliung ngono ta? Gak ono longsor ngono ta? Nek anjane bukan kawasan rawan bencana berarti aman, tidak hanya dari erupsi Merapi tapi juga aman dari nek ngono aja disebut KRB, KRM kudune kawasan rawan Merapi. Nek KRB berarti sampean jamin nek aku pindah runu engko gak kena lindu. Wong buktine Jogja kurban terbesar lindu di Bantul, betul ndak? Itu mulane karo alam iku aja nemen-nemen kon ya. Terus ana meneh. Waduh, jadi cerita Merapi gak enak aku. Wis tak balekno nang kreasi-rekreasi. Jadi sampean tadi, saya punya teori gini Pak kalau untuk Indonesia. Ojo berkreasi apapun kalau tidak ada dimensi rekreatifnya.
Ojo sampai ngantor tapi hatimu gak seneng. Nah, carane seneng ayo didolei. Misalnya menikmati pekerjaan, mensyukuri pekerjaan itu sehingga oleh mengerjakan kerasan. Jadi kon nggak membenci apa yang kamu kerjakan di kantor. Jadi gamek sergep absen tok tapi wah kangen karo penggaweane. Nah, itu didolei ya apa carane cake kreasimu itu bersifat rekreatif. Sebaliknya jangan berekreasi kalau tidak ada kreativitasnya. Nek uripku ngono iku, Pak. Aku iki biyen wong aku iki bendina kaya ngene iki ya, terus ya pencolotan ngene iki lak janjane gak nyebeli ya. Jane lak gak rekreasi blas iki kreasi entek-entekan. Kadek sing tak omongi iku rata-rata gak paham. Jadi kan nyebelno. Nah, saya tidak pernah tidak rekreatif. Jadi nek pengajian kudu ana guyune cekikian. Lha apa pengajian betutut iku? Ya toh? Kecuali ibadah mahdhah ojo dicampur rekreasi yang sifatnya hardware. Jadi misalnya sembahyang karo mesa-mesem ya ojo lah. Ngimami karo dada-dada ngene gak oleh ya. Ibadah mahdhah yang 5 itu jangan ada rekreasinya kecuali di dalam. Jadi misalnya poso terus diem-diem menikmati lapar. Karena lapar itu lebih baik daripada kenyang. Coba dicari secara medis. Sing elek iku kaliren, tapi nek lesu api. Sampean temenan iki nek sampean kepingin sehat, alhamdulillah sampai hari ini aku jek iso loh dadi iso membuktikan nang sampean aku gak tau lara lho rek. Turuku gak jelas, mek didik manganku gak jelas, kadang didik kadang akeh. Aku makan kok sugi apa sing tak jowo mek tempe karo sambel ngono tok ya. Tapi ojo ngomong gizi kon. Gizi ku gak ono asline tapi ojo kondo-kondo dokter ngono. Kudu bisa menciptakan gizi hidupmu sendiri karena Allah menciptakan onderdil dan perangkat-perangkat untuk membangun kesehatanmu sendiri dengan metabolisme yang engkau atur sendiri. Tidak bisa makan 6 jam terus baru gak mangan 6 jam, wong pengeluarannya beda kok. Pengeluaran fisik dan pengeluaran pikiran juga ukurannya belum diregulasi oleh dunia medis kok. Ngono ya rek ya. Jadi aku takon tak balik nomornya sebelum kita satu nomor lagi. Iki mang rekreasi yang insya Allah kreatif ngono Pak ya. Ya, jadi oleh ilmu juga gamek pelayon tok karo yang terserah apa unsur kreatifnya apa dalam acara Anda apa iki jenenge silaturahmi insan bank yang kemarin di Semarang juga teman-teman bank sama dengan di sini itu terminologi yang budaya. Jadi pokoknya ojo sembayang nek gak ndadekno seneng atimu, gampangane ngono lho. Ojo cengengesan nek iku gak bermutu. Ojo dulinan nek gak oleh ilmu, ngerti ta gak? Masih kon gaple gak masalah, tapi penelitian iki. Iki mesti kartune iki. Nah, itu penelitian, menghitung matematik segala macam. Jadi jangan lakukan kreasi apapun kalau tidak kreatif. Iku cak tepak awakmu uripmu cepet anune, cepet matenge, cepet oleh apa cepet matenge gitu ya, cepet matenge gitu ya. Terakhir setelah itu satu nomor dari yang terakhir nek nganggo cara agama, terminologi agama. Jadi seluruh perilaku manusia di dalam agama Islam, mohon maaf yang teman-teman yang Kristen yang ini tidak berarti mentidakkan Anda. Iki ibaratnya jambu iku ngene lho rek. Angku ayo ngurungokno nek pelem ngene nek salah ngono gak masalah ngono ya. Di Indonesia kan lho ya apa wong arek Kristen iki ya apal selawatan, apal adzan barang. Apa sebabnya? Lah ya apa bendina krungu arene. Jam 3:30 lho wis krungu. Ya apa suwe-suwe apal. Lah aku duwe kanca Katolik di Jakarta iku ngobrol karo ngopi mari ngono pas aku SMS dhek rengeng-rengeng. Sholatu wassalamu alaik. Loh kan Islam tak? Katolik cak. Lo kok apal kan? Lo lah bendino krungu cak. Dia apa katanya? Iya. Sama dengan Kiai Kanjeng ya hafal semua lagu-lagu di gereja. Teman-teman ini hafal juga. Ya. Jadi seluruh perilaku manusia itu oleh Allah digambarkan dengan idiom jalan. Ini tadi kan jalan-jalan. Jadi sampean ngomong ihdinas siratal mustaqim, sirat
jalan yang lurus iku ya jajal engko didoleki meneh. Sing ngarani lurus iku ya apa engko kon kaya belok kiri terus, belok kiri jalan terus, bingung kene. Iki ngongkon ngiwa ta ngongkon terus. Lah ngono Pak Ndik perapatan. Belok kiri jalan terus. Iki lah nek wong rada urusan grammar lah iki apa iki ngongkon belok kiri ta dikongkon terus. Akhirnya PU sama polisi sama wali kota bikin rambu baru. Belok kiri ikuti lampu. Terus ono wong numpak sepeda diparkir, iki lampune gak mlaku-mlaku. Jare ikuti lampu. Lah lampune meneng emek ganti-ganti warna. Nah, ngene iki sing gendeng sing ndi? Sing parkir sepeda motor ngenteni lampu ta peraturane lampu iku mang. Padha gendenge. Engko kaya wong Belgia mlebu Londo. Dadi nek Belgia karo Londo itu kaya Jawa karo Madura. Dadi Madura gawe nyek-nyekan. Ndek kono Belgia itu gak nyek-nyekan. Dadi misale nek wong Londo iku nek nyaleni sepatu nang kursi ngene rek. Ah ngene. Wong Belgia gak gelem kalah. Ngene, tapi sing dianu iki. Ngono iku wong Belgia. Iku biasa nyek-nyekan iku di mana-mana lak kudu aya. Dan bangsa yang besar adalah bangsa yang sanggup mengejek dirinya sendiri kan gitu kan. Oke. Wong Belgia ndelok lampu di perapatan jalan ijo. Wah, bagus ya. Wah, bagus ini gak mlaku dhek soalnya kagum karo lampune. Wah, bagus ini. Dadat gak krungu dhek. Wah, ini lampunya bagus di Belgia ndak ada. Kuning. Loh, ada kuning juga. Gak mlaku-mlaku. Mari ngono merah. Loh, anyar meneh. Gak mlaku-mlaku bener kan? Ijo meneh. Wah, sip iki. Kuning. Loh, ana meneh. Terus mari ngono abang. Iki lho sing kari dhewe iki lho, aku tak ndelok sing suwe iki abang iki. Dadi gak mlaku-mlaku ngono abang iki. Dadat abange sik kau gurung puas aku ndelok abang iki. Akhirnya perapatan buntu mergo wong Belgia senengane ndelok lampu abang iku. Nek kene gak lampu abang iku tanda nek gak cepet-cepet kari konku kan gitu kan. Nek di Jogja lampu abang 5 wis mlaku. Seminggu meneh 10 wis mlaku. Saiki ki 35 lho wis mlaku kabeh. Lah ya apa kaya ngene iki? Wis alhamdulillah. Tapi itu untuk membuktikan bahwa bangsa Indonesia memiliki keterampilan berkendaraan yang mengatasi seluruh keterampilan manusia di dunia. Dengan kacaunya lalu lintas, tingkat kecelakaan sangat rendah dibanding Korea, dibanding Jepang yang tertib lalu lintas tapi kecelakaan tinggi. Melendi kan saya. Melendi kon tertib tapi agak kecelakaan, tapi gak tertib karo gak kayak kecelakaan ini ya. Oke, Bapak nyun sewu, ini hajatnya apa Pak sebenarnya Pak? Ini hajat utamanya. Jadi kita sekaligus merayakan Semarak Tahun Baru Hijriah. Jadi kemarin juga lanjutan dari Indonesia Syariah Economic Festival. Jadi dan juga itu tidak kalah pentingnya ulang tahun Forsip yang ke-5 tahun. Ya itu yang acara utamanya. Forkomkas juga ya. Jadi tapi yang tidak kalah pentingnya ada Kiai Kanjeng. Bapak, saya mohon maaf. Kan direktur yang di sini Pak ya, BI yang di sini. Ya. Nama lengkap Bapak? Dwi Pranoto. Pak Dwi Pranoto. Ngene lho rek, hijriah karo Mas iku urusane ngene iki. Sing penting direktur BI niku Pak Dwi Pranoto, ta sing penting ya apa oleh mimpin? Sing ndi sing luwih penting? Lho sing apik ya Dwi ya sing oleh mimpin apik lak ngono sih. Lho kaya arek-arek yang tetakon iki lho rek, kon milih ndi? Anakmu loro tak warasno, tapi aku jari malaikat Jibril iki. Jibril, Bril kon do arek-arek iku lho, anake loro. Ngene takonono, kon anakmu kepengin waras? Nggih. Anakmu tak warasno tapi aku njaluk motomu siji.
tak jupuk jeklek ngono iki. Nek kon gak ngolehno motomu tak jupuk, anakmu gak waras, milih ndi Mas? Aku roh jawabanmu. Me anak waras motone wutuh, iya arek mesti ngono iku. Tapi nek upama milih gak ono pilihan kecuali dua, milih ndi sampean? Anake waras. Dan sampean harus percaya gak nek motomu dijupuk. Ngono lho rek. Kon niku ditakoni motomu tak jupuk situ iku digawe roh cek jelas awakmu mbuktekno cintamu nang anakmu. Gak kok kate njupuk motomu temenan iki dadi mulane awakmu nyambut gawe ku aja wedi-wedi. Ikhlaso temeno sungguh-sungguh. Engko nek nek anakmu diwarasno temen karena kamu ikhlas matamu diambil satu, tak kandhani gak nek dijupuk. Ngono lho rek. Jadi harus berani. Ya udah ndak apa-apa. Tak belani sampai mate. Gak nek kon kok mate. Ngono lho ya. Ngerti ya? Kuncinya ya. Lho Nabi Ibrahim anakmu bleh. Nggih, ngono ta? Kon dibeleh bapakmu. Nggih, kula ikhlas. Gak nek kebeleh. Nggih ta mboten? Terus kebeleh ta gak? Nek gak kebeleh. Nabi Ibrahim ya lulus, anake slamet. Nang di Indonesia iki Pak wong gak percaya. Mergo apa? Nek Nabi Ibrahim kan mari mbeleh sing kenek ikine apa? Gulune wedhus. Lah di Indonesia kalau wedhuse gak ono-ono sampai saiki. Rakyat wis dibelah-belah wedhuse gak teko-teko sampai saiki. Ngoten nggih? Tapi kan bukan hanya itu tema dalam kehidupan. Kita harus percaya betul-betul kepada yang tadi itu. Gak nek dijupuk meripatmu, gak nek kon mate, gak nek kon kaliren, wani kon membela kebenaran gitu ya. Tepuk tangan. Untuk hijriah, makanya hijriah sama Masehi urusannya ngono iku, Pak. Kalau Masehi itu berdasarkan lahirnya Yesus Isa Al-Masih. Kalau nyun sewu sing panas-panas oleh ganjaran luwih akeh. Tapi yo pengorbanannya akeh. Lah keringetan sampai keringetmu dadi kesehatan. Ya, setiap tetesannya aja diusapi jarno ae. Karena itu menggambarkan banyaknya rizki yang akan engkau terima. Ngono rek. Apa meneh sing kudu ngoyo diempet. Wah rezekine akeh. Wis. Tenang ae, gak masalah ya. Nah sing mburi sing ngiyup ganjarannya ya tetep akeh tapi kalah karo sing ngarep. Soalnya sing soro niki mungkin sampean asline kula kandhani pas kepethuk kula nggih. Iki cek seneng atine panas-panas ngene iki. Mosok kaya ngomong ganjarane kalah akeh karo sampean. Carane ngibur wong melarat ngono iku rek. Oke, alhamdulillah. Nah, kalau tahun Hijriah itu tidak didasarkan, tidak diberangkatkan, difokuskan pada lahirnya Muhammad, tetapi pada nilai yang dibawa oleh Muhammad, yaitu nilai hijrah. Nah, hijrah ini wakeh nak dijelaskan, tapi yang penting bedanya itu tadi. Dan BI secara resmi kayaknya memang sedang menghidupkan syariat ya Pak ya, ekonomi syariat. Sekarang BI syariat ada enggak? Belum ya Pak ya? Fungsinya ada. Fungsinya ada tapi BI belum syariat. Oke, nek BI syariat gurung ono tapi dia mendorong. Enggak masalah, tak sepuro enggak masalah. Muring. Iki aku guyon lho, ojo muring-muring lho Pak. Aku guyon lho Pak. Ya Pak, guyon. Iki cara berpikir aja. Nek ono wong Hindu mlebu Kristen, ya. Nek ono wong Hindu mlebu Kristen, dia berpendapat bahwa Kristen itu apik. Maka harus dipeluk. Wong Hindu sing mlebu Kristen iku wis Kristen tajek Hindu. Wong Kristen mlebu Islam. Nek dhewe wis mlebu Islam jek Kristen tagak. Sebaliknya orang Islam mlebu Kristen jek Islam tagak. Nah, nek Bank Mandiri mlebu syariat jek Bank Mandiri tagak. Kan kudune ya sak kabehane mlebu dadi onoe Bank Mandiri syariat, Bank Mandiri sing wingi wis gak ono. Asline lho ya. Tapi gak ngono gak masalah, Asline lak ngono sih. Aku gak ngerti ekonomi lho, tapi katanya ngono iku lho.
Gak apa-apa. Jadi kan soalnya ini, soalnya kan kenapa syariat disosialisasikan oleh BI? Karena percaya bahwa sistem syariat ini lebih benar, lebih baik daripada yang sebelumnya. Gampangannya nek cara ekstreme, sing wingi jek kafir saiki wis muslim. Lah ngono. Mulane aku mengatakan, Pak, BI ku jek wis jek kafir ta wis muslim. Lah ngono aku matakane ngene. Guyon ora aja muring-muring lho ya. Lah nek mandiri BTN ono BTN apa? BTN, BCA, syariat kan juga ada. Itu jadi ada bagian dari dirinya yang sudah Islam, ada bagian dirinya yang masih kafir. Dan itu dibiarkan kedua-duanya. Ngono. Engko nek ana wong jahat ngomongin Allah, padune golek tambahan pasar ae. Ngono kan itu. Apen-apen syariat barang. Ngono. Ana sing ngono lho Pak, aja muring-muring, Pak. Cangkeme arek-arek macam-macam. Nah, monggo, tapi itu kan proses, itu kan apa namanya hijrah, jadi hijrah. Nah, mudah-mudahan suatu hari sudah tidak ada BI, yang ada BIS. Jadi direktur yang ngatur seluruh perbankan di Indonesia itu nanti namanya direktur BIS. Ngono loh, suatu hari. Nek ancane temenan loh ya. Kecuali kalau bank syariat itu hanya untuk membuat kios pasar yang baru, sementara kios yang lama tetap juga dikembangkan. Berarti yo Kristen yo Islam, yo Hindu yo, tapi gak masalah, upama yo gak masalah. Ngono lho, cuman wis tak elingno saiki meneh-meneh nek ana malaikat takon sampean jawab ngene. Niku mun tau diomongno cak anu tapi dereng paham kula. Ah ngono. Ngono ae beres. Oleh kandhane cak anu kurang jelas. Nah, aja kuwatir angger kon ngomong ngono, tidak ada alasan ngelbokno nang neraka iki gak ono. Lho kok mlebu neraka mboten ngertos kok kula kok. Ndak tahu saya. Loh, aja rumangsamu sing mlebu swarga wong sing iso cara Arab to. Gendeng ta? Anggenmu Gusti Allah biyen mahasiswa sastra Arab ngono ta ya apa? Oh kok sempit banget, ndak bisa dong. Wong kamu ndak bisa ngomong aja masuk surga kok. Betul ndak? Ndak punya mulut lho masuk surga bisa. Ndak punya tangan, nek gak duwe tangan iso sujud kan. Ngene terus iso, lah gak iso. Jadi aja percaya ngomong ngono iku. Ya. Aja meneh kok gak iso bahasa Arab. Wong kon niku gak duwe tangan lho iso mlebu swarga. Nek sembayang kudu ngene, tak sing duwe driji. Lah nek gak duwe driji, mosok diganti ngene. Ngawur ae kon niku. Gitu betul. Jadi aja percaya ngono-ngono iku sing nganggo utekmu, nganggo akal ya. Tatoan gak sah sembayangnya jari sapa. Wong wudu iku duduk ngusapi koletmu, ngusapi martabatmu. Kon iku jek rusuh atimu, rusuh uripmu, diwudoni. Sing diusapi itu tangan itu simbol saja. Wong kon batal kudu wudu iku asal usul mergo kon ngentut. Nggih ta mboten? Wong sing ngentut iku silitmu. Nek anjane urusan wudu adalah membasuh fisik, maka wudu nomor siji adalah cewek. Enek ana wong wudu syariate cewek sih. Nah kan gitu, jadi harus ngerti ini peristiwa rohani atau jasmani. Termasuk jalan kaki tadi, ini kan berusaha dirohanikan oleh beliau, makanya ada tema hijrah, ada tema macam-macam supaya ketoke mek melaku-melaku rek, tapi kita punya gagasan spiritual, kita punya tema rohania, kita punya tema-tema moral dan seterusnya ngono lho. Berangkat dari wudu iku mang. Karena nek kon ngentut sing ngisin sapa? Sing ngentut apa? The shield, oke? Okay? Yang ngentut the shield, sing isin rai. Ana wong ngentut nutupi isine ngene ya gak sing isin raimu. Makanya wajahmu lah yang disuruh bersujud, wajahmu lah yang oleh Allah disuruh merendah sampai tingkat yang terendah, yang lebih rendah dari pantatmu. Karena ketika engkau bersujud itulah engkau mengucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ngono lho rek.
Mulane sing dikon sujud duduk bokonge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar ya ono. Sujud kok bokonge sing sujud. Ya raine sing sujud. Karena wajah adalah kepribadian kita. Wajah adalah representasi dari martabat hidup kita. Ngoten nggih? Waktune gak akeh rek. Saiki njaluk lagu apa ngono wis. Mungkin bareng-bareng kita nusantarakan hati kita, pikiran kita, budaya kita ya. Nanti bareng-bareng nyanyi, ada teksnya, sampean bergiliran. Pak nyun sewu, di antara bapak ini sing pinter nyanyi sing ndi ngono. Pak Panco. Beliau. Sip. Sip. Lagu napa biasa Pak niku? Pak Dwi, ya. Ojo gaya ta, masih lagu barat gak masalah. Selawat itu ya ojo digedhe-gedhekno. Selawat itu gini, agama itu ana sing teko Gusti Allah nang menungso, ana sing teko menungso nang Gusti Allah. Sing diukur Gusti Allah ketaatan itu kan dari atas ke bawah. Misalnya sholat 5 waktu, jemuan, Idul Fitri, Idul Adha, zakat, haji, itu dari Allah ke kita. Pedomannya adalah jangan melakukan apapun kecuali diperintahkan. Disitulah kita berperan jadi malaikat ketika sholat. Terus nek dari bawah ke atas, dari kita ke Allah ke Muhammad, itu inisiatif sendiri. Selawatan, tahlilan, ya, okay. Selawatan, tahlilan, itu semua duduk dari atas ke bawah. Nah Pak, itu nyun sewu Pak, ini mumpung kelompok arek-arek, konco-konco. Jadi agama itu ada yang disebut agama, intinya adalah yang dari Allah ke kita. Namanya mahdhoh. Jadi Anda sholat maghrib tidak karena ngarang. Memang Allah nyuruhnya jam segitu sholat maghrib. Bikin baik, mudah-mudahan diterima oleh Allah. Nah, hidup kita ini yang diisi oleh kewajiban dari Allah paling banyak 5%. Selebihnya adalah Anda bebas melakukan apa saja asal tidak melanggar syariat. Jadi misalnya ono wong ngomong, endi perintah Maulid Nabi? Endi perintah tahlilan? Gak ono perintah. Endi perintah selawat? Jawabe sakarepmu. Level pertama jawab ngene, endi larangane? Nek ono larangane gak kira aku ngerjakno. Aku di SMS soalnya. Pak MH, kalau memang ada perintah bikin Maulid Nabi, tahlil, Isra Mi'raj seterusnya, saya akan biayai berapa saja. Ngono ta? Tak bales, aku pegel hatiku sore-sore. Kalau ada larangan bikin Maulid Nabi, bikin peringatan Hijriah, tahlilan, kenduri dan lain sebagainya, tak pateni wonge. Akhirnya leren cep deh. Jadi dek gak ngurusi soal tahlilan meneh. Saya wedi karo ngomong tak pateni ngono ae wis kesuwen. Lah ya apa? Nek anjane dilarang Allah kok lakoni tak pateni ngono ae. Kok repot-repot. Lho aku ngomong ngene mergo bereaksi lho, gak mergo aku pengin mateni wong. Aku iki seneng ana wong kafir seneng. Seneng lumayan arek iki. Kendel arek iki. Kendel iki lumayan gitu iso nguyuh dhewe ta. Menen nek ngising gak iso dikontrol kapok kon ndi kudu ngising terus kan matek kon. Pas pidato sebagai kepala direktur kok kudu ngising meneh. Bayang no presiden loro gatel apa ya? Our national budget is very limited karo kukur-kukur. Wah, seneng aku. Cita-citaku ini ndelok presiden loro gatel. Terus tahu apa? Kali loro gatel iki gandek kene. Wah, sampe. Gak apa-apa rek guyon Bapak ya. Ah, panas-panas gak dijak guyon. Kon tak kayak ayat-ayat ta? Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ya. Itu seneng arek-arek lagi. Seneng atine lali utange. Kredite kurang beres iki. Jarno ajak seneng atine kok tuku omah diancuk jak nune. Lali diluk saiki yo kenek menek kira wis utang tetep ditagih iki ngono Pak ya. Oke ya. Oh iki mantut apa iki Marek? Ya, jadi sampean gak ingin lagi aja ragu-ragu. Gak ono tuntunane, gak ono perintahe. Gak apa, tapi gak ono larangane. Siji ya.
Nomor loro, manusia itu tidak disuruh Tuhan untuk hanya mengerjakan yang diperintahkan Allah. Kalau yang pekerjaannya hanya melakukan yang diperintahkan, itu namanya malaikat. Nek menungso gak usah ngenteni diperintah. Lah iya apa kate mangan ngenteni perintah? Kate ngentet lho ndi ayat entut iki? Gak ana al ngentutu halalun. Ya ana. Wah ditahan ini. Sese ayatin ndi ayatin. Aduh ndelok kados browsing. Was akhirnya metu bau wanter apa? Nggar titik metune tertata. Kayak direktur bank nek pas nang kantor kudu ngentut ya apa jajal. Pas training nang karyawan baru tengah-tengah potongi loro kudu ngentut ya apa jalan keluare. Ono ngadeg nyekel meja digeser tretut gini pacarane. Iya pengalaman deh. Jadi nek kudu ngentut ana jalan keluare mbok nyekel apa kresek. Lah pas kresek iku dut lah gak ketara ngono carane. Oke ya alhamdulillah. Oke bismillah. Beliau akan menyanyikan apa Pak lagunya Pak? Give me one reason. Mas Doni maju yang akan berpartisipasi monggo. CE anulah Kiai Kanjeng ini kan alirannya gak jelas. Alirannya mek situk seandainya itu disebut aliran, yaitu ngerasakno sing dibutuhno wong apa sing cocok gawe wong apa ya iku sing dikekno. Gitu loh Pak, nek ngono tok. Dadi kudu siap macem-macem, ya pecel, ya rawon, ya saiso-isone. Karena Kiai Kanjeng itu sudah ke 46 kota-kota besar dunia yang berbeda-beda kebudayaannya, dari Arab paling klasik sampai Barat yang paling klasik di Napoli, di Teramo, di Roma, sampai yang paling jazz, blues, country dan seterusnya. Teman-teman terlibat di sana dan terakhir mereka untuk mereka yang membuka Indonesian Jazz Festival di Senayan, Jakarta. Tepuk tangan untuk Kiai Kanjeng. Yang terakhir mereka pergi ke Maroko dan sebentar lagi bulan Desember mereka akan ke Makau dan ke Hong Kong. Gitu. Nek sido. Lho, nek sido iku maksude kon aja iya mulai iku jenenge insyaallah ya Pak Dwi ya, insyaallah. Kayak kon ku kredit tak njupuk kredit 20 tahun, malaikat kudu guyu kabeh arek iki lho. Sing ngarani jek urip meneh 30 tahun iki sapa? Malaikat iki coba kikian kredit 20 tahun. Lho ben dhek ketabrak mobil lho. Nyeneng lho. Dadi malaikat iki saiki guyu pendina ndelok Indonesia. Lho dapurane ngono presiden ya. Kamelo-melo, kamelo. Guys, yo John, kayak iki mek aku nirono malaikat to rek, aku gak ngomong-ngomong. Sowan nang kon kecirit to, kono guyu gak entek-entek kon. Guyune ayo, John. Oh, sana ya. Yo. I'll turn right back around. Said I don't want to leave you lonely. Ooh, you better make me change my mind. Well, baby, I got your number, and I know that you got mine. Well, baby, I got your number, and I know that you got mine. You can call me, baby. You can call me anytime. You gotta call me. I don't want to stress me. That'll just ruin my life. I don't want to stress me. That'll just ruin my life.
right back around. Give it all you to stay here, and I'll turn right back around. Said I don't wanna leave you lonely, so you better make me change my mind. Oh, baby, I got your number, and I know that you got mine. Baby, I got your number, and I know that you got mine. Said I don't wanna leave you lonely, oh, you better make me change my mind. I'll give you all we can stay here, then I'll turn right back around. I'll give you all we can stay here, and I'll turn right back around. Said I don't wanna leave you lonely, oh, you better make me change my mind. Said I don't wanna leave you lonely, oh, you better make me change my mind. Said I don't wanna leave you lonely, you better make me change my mind. Kita akan mendapat penjelasan karena hari ini kita ingin memperdalam teman dari pimpinan kasir ya, dari teman-teman insan perbankan nanti akan menjelaskan kenalilah rupiah Anda dilihat, diraba, diterawang iki. Nek arek-arek lali rupiah itu untuk kalimat ini lali rupiah gitu. Pas kenali rupiah eling rupiah begitu mulai dilihat, diraba wes hilang konsentrasinya wes. Wis pindah Pak, wis lali wis arek-arek kok wis ya. Mari diterawang, wah lah kok diterawang tok. Ngono to. Karepe iki nek wis diraba ya, ngono arek-arek karepe ternyata diterawang. Nek terawang gak usah meraba tuh kok doane ngene kan gitu. Oke, nyun sewu sebelumnya saya mohon izin. Ini ada malam siang ini terpaksa ada perubahan formasi karena seharusnya Mas Jijit yang ngebas tadi itu kan drummer dia, yang pakai kacamata gondrong ini drummer. Cuman karena basis kita itu tadi sampai di mana ya? Sampai di Nganjuk harus turun balik ke Jogja karena adiknya meninggal dunia ketika melahirkan. Jadi anaknya juga dipanggil Allah, ibunya dipanggil Allah, mulianya luar biasa. Allah panen kasih sayang karena seorang ibu yang melahirkan dipanggil Allah dalam keadaan melahirkan itu kemuliaannya lebih tinggi dari seluruh pekerjaan yang baik-baik di dunia. Jadi saya mohon Al-Fatihah ya. Oleh karena itu berubah Mas Doni juga biasanya cuma vokal, dia tadi harus gitar apa namanya melodi karena biasanya yang gitar adalah Mas SP Joko yang juga sakit. Jadi yang absen 2 orang ya. Jadi ini ada perubahan-perubahan. Saya mohon 1 menit saja Al-Fatihah untuk adiknya Mas Yoyo dan ponaannya yang langsung dipanggil Allah, mudah-mudahan langsung mendapatkan tempat asuhan yang terindah di surga Jannatun Naim, ila hadiniyah sholihah wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin amin. Terima kasih. Siapa yang akan mewakili Pak Binto nyuwun sewu? Mriki Pak, mriki Pak. Sampai jelasaken nanti kita elaborasi bersama-sama nyuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya kurang lengkap nih Pak, kurang kompak nih. Diulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masih semangat? Iya. Ini numpang sedikit. Memang uang sih tidak terlalu penting, tapi dicari oleh banyak orang. Kalau kita tidak mengenali ciri-cirinya, tentunya akan tertipu. Ya, uang itu strategis, makanya banyak adanya pemalsuan. Jangankan uang, obat nyamuk pun dipalsu, itu Pak. Jadi saya sedikit jelaskan. Mungkin sebelum saya jelaskan ada yang berani maju, nanti dapat hadiah 50.000. Yang bisa menjelaskan 3D, tak kasih 50.000. Dilihat, diraba, diterawang.
Iya. Dapat foto karo Cak Nun lagi. Aku wis kondo iki lak utangnya Iya. agar iki. Oke. Itu kan ada dilihat, diraba, diterawang. Yang dilihat apanya? Boleh dipegang. Dilihat. Yang dilihat dulu. Yang dilihat tentunya angkanya, jumlahnya berapa. Angkanya jumlahnya berapa? Ya, terus Diraba ada ini pita. iya, terus Diterawang yang ini Pak apa? Gambar pahlawan yang dapat dilihat ketika belakangnya ada cahaya. iya. Iya, Gak tapi apa-apa Pak salah. pahlawan Pak, sebentar oleh duit saya mari gede. Saya salah iki. Saya salah. Salah Pak? Salah. Masa gak sido oleh saya Pak? Enggak apa-apa, yang penting bisa naik gabung sama Cak Nun. Saya gak sido Pak? Gak situ salah. Sampai jen duwe lho. Salah ya. Lah masa gak diene Pak? Gak diwene. Lu sih salah ya. Dilihat, diraba, diterawang. Sing dilihat apanya, diraba apanya, diterawang aja bener. Yang diterawang ini memang ada watermark. Ini keistimewaannya watermark ini yang asli. Kalau kita arsir dengan kertas tipis sama pensil, modalnya cuma pensil sama kertas tipis, itu akan muncul. Sedangkan yang palsu tidak itu, ya. Oke, karena yang betul satu tak kasih deh, nggak apa-apa. Salam. Terima kasih Pak. Ada lagi yang bisa, itu baru diterawang. Ada dua lagi. Sekarang yang dilihat apanya, kemudian diraba apanya. Gampang loh. Monggo. Hah? Boleh, ayo. Yang diraba mana? Yang diraba itu benangnya. Apalagi? Hah? Nah, mana lagi? Oke, nggak apa-apa. Jadi intinya kalau yang diraba itu selalu terasa kasar. Itu cetakan angka, kemudian huruf sama gambar utama. Itu memang dicetak, ditebalkan sehingga apabila kita raba terasa kasar. Oke, betul. Oke, makasih. Salam kerjaan. Satu lagi. Diraba, diterawang, yang dilihat apanya sekarang? Satu orang lagi. Monggo yang belakang. Belakang. Ah, belakang. Cewek gak wani maju ya, Pak. Diterawang sudah, diraba sudah. Sekarang yang dilihat itu ada 3. 1 apa 2 cukup. Cari yang dilihat. Saya melihatnya itu yang hologram yang ini Pak. Kalau yang palsu itu biasanya tidak bisa berubah-ubah. Kalau yang asli berubah-ubah. Nah, sementara itu yang saya ketahui. Betul. Dilihat itu ada 3. Pertama adalah OV juga bisa. Di sudut kiri bawah itu ada optical variable ink. Kalau digoyang-goyang dia memiliki 2 warna. Sedangkan yang palsu sampai sekarang belum bisa meniru. Itu pertama. Kedua, dilihat benang pengamannya. Benang pengaman di belakang ada benang pengaman ini yang kelihatan dianyam. Itu ada hologramnya. Kalau kita lihat biasa saja ada kelihatan miniteknya. Ya. Kelebihannya kalau di ultraviolet dia akan muncul beberapa warna. Kemudian yang dilihat ketiga, gambarnya cerah. Kalau yang palsu pada umumnya dia buram. Ya, 50.000 masuk kantong. Baik. Itu mungkin Cak Nun yang bisa sampaikan. Jadi harus tetap waspada, jangan terlalu buru-buru. Lihat beberapa detik, diamatin. Gambarnya terang, kemudian ada OV, di baliknya ada benang pengaman. Itu sudah cukup. Kalau mau lagi diterawang. Kelebihannya diterawang tadi saya sebutkan bahwa itu kalau yang asli diarsir akan muncul gambar pahlawan. Itu dari saya Pak. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Seneng hatimu ya. Nggih. Pak iku mau asli kabeh Pak ya. Telu emang. Telu yang palsu. Ya.
Wis pokoke engko nek ya apa-apa kon rene yo. Rene yo nek ono. Kecekel rene yo ngono. Kula mek dikeki yo. Oke ya teman-teman sekalian, waktunya masih berapa lama lagi ya? Oh, saiki jam 10 kurang titik. Oke. Tak kei sak nomor sik saya rada seger-seger meneh ya. Nek mang rada metal-metal titik rock-rock titik saiki dangdut lah. Dangdut lah. Supaya Anda itu jangan nek wis seneng rawon-rawon nice sing dianggap apik lah ngono wong Indonesia. Kecenderungane. Nek wis pro A iku belek celek lah ngono. Iku lho sing garai kon rusak nek ngene iku ya. Nek wis salat duha, wah kantor sak Indonesia salat duha kabeh padahal gak sembahyang subuh. Kita mboten. Wah duhane digowedhek-gedhekno. Senengane tren, aja urip mergo tren. Urip iku mergo sing ana oyote. Gak ana wit-witan sing urip temenan awet nek gak ana oyote. Dadi nek ana gejala apa-apa didoleki oyote. Nek mek tren iku diluk ae. Diluk ae setahun paling pol, 2 tahun. Jadi salat duha ya penting tapi aja digedhek-gedhekno ngluwi salat wajib kok. Akhirnya kan keliru nek milih apa-apa. Nyaduk bal gak tepat. Ngono lho ya, kanca-kanca sekalian iki soalnya aku iki ya nek wis Valentine Day, wah kabeh Valentine Day. Ditakoni riwayate apa gak ero. Itu namanya tren. Jadi tren itu pokoknya nek kabeh rambutnya jegrak. Sampai saiki rambut jegrak jek ya. Padahal zaman cilik aku nek arek rambut jegrak biasane arek loh iku. Arek lah loh iku rambutnya diganek ngene biasanya. Saiki malah bintang besar iki rambutnya ngene. Nek perasaku kok biyen iku arek rada gak apa eplek iki lho sing rambutnya diganek ngene. Biyen, tapi sekarang enggak, sekarang dibalik itu semua ya. Oke, teman-teman sekalian, satu nomor supaya kita bisa menikmati up. Jadi tidak ada satupun apapun di dunia yang jelek. Tidak ada ciptaan Tuhan yang jelek, apapun saja 100%. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Yang terjadi hanyalah sesuatu ditempatkan tidak pada waktunya, tidak pada tempatnya, maka dia menjadi keburukan. Jelas ya? Wis ukurannya nek iku tok, gak ono barang elek. Dangdut apik, sing elek mudone. Ngono ya, jelas ya? Bersetubuh baik, sing salah gak cocok bolongane. Wong kudune dudu iku, kudune sing iko kon sing iki ya, iku berarti salah. Betul enggak, Pak? Suami istri tidur bagus. Apik. Apik ta gak? Apik, angger gak ndek gerdu. Masih kon wis sah duwe kartu nikah tapi ndek gerdu kan ya digepuki wong kon ya, gitu ya. Jadi semua sederhana, makomnya tepat. Makanya ada sirotol mustaqim supaya jalannya tepat. Sirot itu agak software, Pak. Tapi kalau ini bank syariat, syari itu artinya jalan. Sirot artinya juga jalan tapi abstrak. Kalau syari itu jalan main road, apa namanya? Jalan utama, syariat. Disoftwarekan ditambahi ad, jadi artinya syari itu jalan. Torik jadi torikot. Torik itu ya jalan tapi lajur. Nah kalau syari itu jalur, iki jalur Surabaya Malang, jalur Mojokerto. Di dalam jalur itu ada lajur, ya toh? Namanya torikot. Maka di dalam syariat ada torikot yang bermacam-macam. Semuanya urusannya adalah jalan. Nah oleh karena itu mari kita perkaya pengetahuan kita mengenai itu semua. Mas Imam, saya mohon dengan sangat satu nomor dari Pak Haji Omai Rama dalam rangka kita mengobati hati beliau yang enak-enak tidur pada suatu sore didatangi oleh ketua PKB disuruh nyapres. Begitu sudah bangun bener, sudah kesana kamari ternyata gak sido. Saya kira ayo dihibur hatinya Pak Haji Omai Rama. Lu enak-enak turu dijak kon nyapres. Bareng ngono wis wayahe gak sida. Lho ya apa arek-arek iku. Sakno mulane saiki ayo lagune Romai Rama sangat berharga, sangat tinggi derajatnya dan termasuk orang nomor 1 di Indonesia di bidangnya. Jelas ya? Ojo terus sembarang kate kok pe. Nek kon niku istimewa di bidang A, ojo ate gaya-gaya nang bidang B nang bidang C.
gitu loh. Dan kamu hargai si A ini, kita mau hargai di wilayahnya. Jadi presiden ya wes, naik presiden, naik penyanyi ngono loh. Kejaba aku sembarang beres, sembarang iso. JJ nek aku masalahnya JJ. Oh ya. Lah salahnya aku ditugasi macam-macam kok. Ana wong bentrok ya aku, ana wong bayi lahir ya aku, ana wong disantet ya aku. Suwe-suwe aku nek ngene carane iki apa iki? Sembuh warang utang dhuwit ya nang aku gendeng. Njaluk modal kok nang aku. Pokoknya mulai dina iki nek kate ana wong kate usaha njaluk modal tak playokno nang Pak Dwi. Ngono ae. Repot. Aku kok dijaluki. Lah mosok kate dapurmu lha rumah sama aku iki dhewe duwe dhuwit kaya apa. Ana Pak nyele 300 miliar iki lho ana. Gendeng wonge 300 cak saya mau bikin perusahaan gini. Apik sistemnya. Nah ini kalau bisa cak minjami 300 miliar aja. 300 miliar aja aku 1 miliar dorong tahun delok rene. Oh begitu kalau kata miliar ini bayanganku itu tuku keropok. Wah tuku keropok 1 miliar digalundungno gitu. Seluruh Nusantara bek karo keropok 1 miliar iku mang. Wes. Oke teman-teman sekalian, inilah Imam Fatawi dengan sebuah nomor dangdut karya Haji Oma Irama. Aku mau bicara soal musik, tentu saja bagi penggemar musik. Di mana-mana di atas dunia banyak orang bermain musik, bermacam-macam itu jenis musik, dari yang pop sampai klasik. Musik yang kami perdengarkan, musik yang berirama Melayu. Siapa suka mari dengarkan, siapa suka
jangan mengganggu. Biarkan kami mendendangkan lagu kami, lagu Melayu. Siji meneh. Aku Mas, ini nek sembayang nek pencak rek. Mas kene sampeyan. Nek pencak iki taekwondo, iki kempo, iki tai chi. Kosong tapi berisi. Wah, jeruh ya Allah. Jadi nek iki syariat, iki NU Muhammadiyah, iki tasawuf. Oh, top. Wah, tepak temen. Wah, wis. Iku mesti bojone didelok ngene. Berusahalah untuk menghibur orang lain kapanpun. Gitu ya. Tujuannya tidak untuk diri sendiri, tetapi Masya Allah, la quwata illa billah. Loh, ya apa kan nih? Ya toh. Pisan maling nggih. Wau sing ketok mriki tok, kono gurung ketok. Di sana hanya tahu ilmu. Sekarang ilmu tinggi dan yang dalam tadi sampean tunjukkan ke sana. Soalnya arek-arek iki ibarat iki kene iki Nabi Muhammad kono jeneng Nabi Ibrahim kene iki mang, ya. Wis sampean saiki ngadep rono. Yuk, gelandangan. Untuk semua gelandangan yang lain, yuk. Hidup gelandangan. Gelandangan. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantai. Hidupku menyusuri jalan dan minta-minta. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan kisah orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah tadi ya air mataku. Entah sampai kapan hidup yang begini. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis merat
tapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, kisah orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan, kisah orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Siap ini aja, Masya Allah, la quwata illa billah. Oke. Oke, teman-teman sekalian, mudah-mudahan semuanya itu ungkapan kemesraan. Ungkapan kemesraan itu kalau dalam Islam isyik. Isyik itu rasa asyik di dalam hati, dan isyik yang sejati adalah kalau Anda benar-benar merasakan sampai yang terdalam dari hidupmu. Ya, yang terdalam itu namanya Tuhan. Ada yang bilang Allah, ada yang bilang Yehova, ada yang bilang Gusti, ada yang bilang Sang Yang Menang, Sang Yang Tunggal, dan lain sebagainya. Silakan dan toleransilah, setiap orang memiliki tahap-tahap prosesnya masing-masing. Dan yang sudah menemukan kebenaran, cintailah yang belum menemukan dan ajaklah dia bersama-sama menemukan kebenaran. Jangan engkau tuding-tuding dan engkau benci-benci atau engkau salah-salahkan, apalagi kau kafir-kafirkan. Ngono ya? Ya rek ya? Sing wis kepethuk alhamdulillah, ojo pamer-pamer nang wong sing gorong kepethuk ya. Tapi sayang ngono wong-wong kabeh cek berproses menuju isyik sing paling dalam iki manggon nah iki malah jek taekwondo karo kempo. Sing sitoke wis tai chi dadi wani munggah, golek tambahan lho wani. Nek liyane gorong cocok munggah. Oleh lumayan iki mang. Lumayan lho, atusane tok piro iki mang. Mang tak pratekno bapak-bapak ini kan tergantung jabatannya seberapa ngekek ini piro. Ngono tak perhatiin mang aku. Ya Allah, alhamdulillah. Tapi jangan lupa ini semua kemesraan. Kemesraan itu di atas moral loh. Jadi kalau sudah mesra itu ukuran moralnya menjadi turun. Rodok kurang ajar dedek gak apa wong kemesraan kok. Kita mboten. Wong Surabaya kepethuk itu gak kudu kaya wong Jogja sing penuh sopan santun. Nek sampean sopan santun antara kancamu padha-padha bonek ketemu, ya apa kabarmu? Cocok tak gak? Lho jek urip cokon. Nah, ya ngono ya. Itu namanya kemesraan. Jadi hidup itu ada
ngene, ana nisor dhewe iku tatanan hukum, mari ngono moral atau akhlak, mari ngono cinta kemesraan. Ana telu. Nek wis agamamu, bankmu segala macam sampai setataran cinta, regulasi-regulasinya menjadi lebih ringan. Enggak terlalu banyak menuntut tapi saling memberi satu sama lain. Begitu juga antara pimpinan dengan karyawannya. Karena sudah sampai kepada tingkat ngene iki, Mang. Ngene rek. Sing kene gedua bikan ngene sing ngene tok. Kon sing tok kok delok mek iki tok, aku ndelok telu iku, Mang. Kon nek ndelok loro tok to, aku telu sing ketok. Sing nisor ngene. Ngono. Aku kan gak meratekno. Nah aku wis belajar dilihat, diraba, di terawang. Aku belajar. Awakmu gak sinau ndelok mek loro tok. Aku telu iki, Mang. Ayo ngaku tak gak, Mang. Rek guyon rek ya. Guyon itu baik ndak? Asal pada tempatnya, dan insya Allah Pak, acara ini ilmune ya ono, wesine ya ono, belunge ya ono, daginge ya ono, cairane ya ono, kudu jangkep urip iku. Nek uangku cair tok, apa jenenge? Beri-beri. Nek uangku daging tok, kayak babi. Nek uang belum tok, jerangkong jenenge. Jadi hidup kita itu ada yang sifatnya tulang, ada yang sifatnya daging, ada yang sifatnya cairan. Aturan pemerintah yang ngono. Ada yang aturan sing gak iso kompromi, pokok iki koyok tulang, gak iso ditekuk. Ono sing sifatnya dialektika sosial. Jadi misalnya marka itu tulang apa daging? Ya, bahwa marka tidak boleh dipakai untuk nyalip. Nek ono marka bener, tapi nek misalnya ban nyerempet marka ngono salah. Kayak dalane ombo-ombo ae. Dadi nek nyerempet titik mergo apa jenenge, mergo rada ancane desekan kiwa tengen ya, nyerempet titik gak masalah. Di sini kan pokoknya nyerempet titik kena ngono. Gitu loh. Jadi peraturan itu tujuan apa jalan? Nah di Indonesia di kebanyakan kantor peraturan itu tujuan. Salah. Peraturan itu tujuan. Peraturan itu jalan, torik, cara untuk mencapai tujuan. Misalnya mlebu kantor bank kudu nyerahno KTP, ya toh? Pegawainya Pak Dwi pokoknya nek gak nggawa ID gak oleh mlebu. Tapi lah gak berlaku untuk Pak Dwi ya. Masa Pak Dwi jadi takoni KTP meneh? Lah gendeng jenenge. Masa direktur dhewe mana ID-nya? Oh, no, karena aturannya memang ID, pakai ID. Aku check in rek di Jogja. Wong arek-arek lak jamaah kabeh sih, terutama sing melarat-melarat iku. Sing padha karo aku lho. Ku jamaah kabeh, pegawai bank, tukang angkut barang, ku jamaah aku kabeh. Dan begitu aku kate check in iku, arek-arek ngrubung ndek kono karo sing ndek konter iku langsung salaman ngambung tanganku. Mari ngambung tanganku, aku nyarano tiket, ditakoni enten KTP nih Cak. Lho ya apa lah sing kok ambung tangannya mang sopo? Jadi menurut dia KTP itu lebih penting dari keyakinan dia mengenai saya. Ini kan cara berpikir sing ya apa sih kon niku? Lah sing KTP itu alat untuk meyakinkan bahwa orangnya adalah seperti yang tertulis di tiket. Nek kon wis yakin wonge gak perlu KTP lah ngono sih. Ngono lho rek. Lah di Indonesia tidak. Aturan adalah aturan. Tidak difahami apakah aturan itu cara mencapai tujuan ataukah dia tujuannya. Ngono ya rek ya. Oke, bismillah. Ya apa iki? Aturan. Tentara ya. Oke, enggak apa-apa. Luluh, ciakai. Santai. Itu ya Bapak sekalian ya. Jadi mohon semuanya memperluas dirinya. Saya kemana-mana kan syaratnya aku ya kudu ombo, ono wong ini, ono wong ngono macam-macam. Bonek, itu lah. Coba nek kon mikir temenan secara syariat bonek itu gak oleh sih.
Bondo nekat iku ya apa ya gak iso bondo nekat ya nek numpak sepur tuku karcis ngono to ana sing ngomong ngono lha tak duwene nekat ya totok arek-arek iku 1000 ya totok Jakarta cuman aku kondo Pak nang arek kon aku gak kagum karo bonek paling pol kon wani numpak ndek ndukure sepur nek kon wis iso numpak ndukure Lion Air karo Air Asia kon lagek tak kagumi ngono aku ngomene ndek ndukure pesawat iku wondane terus halo Gatot Kaca ini kan jadi bapak-bapak sekalian saya ngelihat bonek ngelihat Aremania aku ingin bal-balan nonton lho ya aku ingin ngancani Indra Safri ngancani PSSI nek ana sing gak bener tak elingno nek gak iso ngelingno ya wis gak apa-apa pokoke aku ro kabeh insyaallah seluruh urusannya itu sing jujur sing gak sing menangan sopo sing aku ro kabeh tapi kan tidak semua akan saya bereskan karena gak mesti wong loro iku dioperasi lho rek soalnya nek kate temenan itu ya diganti sak negara-negarane barang sak Indonesia ini diganti jenenge barang nek anjene temenan cuman nek gak iso lah wis sak onoke lah wong kene wis kadung potul kene wis kadung bosok ngono ya saiki didempuli didik sak iso-isoku ngono tok gitu ya tapi iki katek keliru milih ndas ya keliru ndase golekan nah ngono ya apa ya ngono gak apa-apa golekan iku dipupuri bendina gak karu-karuan wis gak apa-apa wis pokoke tak ewangi rakyate ngono ya pokoke nek wis arek gelem longgo ndek aspal ndek lemah ngene Pak iku aku gak duwe syarat untuk menyayangi mereka ngono lho rek tapi nek sing ndek ndukur panggung ana syarate lha ya nek karo awakmu lak aku gelem traktir sih ya ta lak derajate aku traktir awakmu pantes lah nek aku traktir direktur B iku gendeng ta aku traktir pira dhuwitku katen traktir direktur bank iku dadi lak dosa aku nek aku Kanjeng kok traktir BI iku dosa gede apa meneh BI ne nemen dosane saya ingin mengemukakan logika-logika yang kalau anda pakai insya Allah akan lebih memudahkan hidup anda tapi caraku guyon ya sampean pun tersinggung nggih nek gak guyon ngene terus ya apa ya toh kita semakin lama semakin kehilangan kemampuan untuk guyon terutama nek wis agamane dukur lho Pak gak iso guyon Pak nggih ta nek wis sembayang rajin terus marang ngono metenteng ndek ndi nek wis jenggoten niku wis gak iso nang warung medingkrang gak gelem lho terus ya apa dosane apa nang warung medingkrang iku tak kandhani siji ya setelah ini saya minta kita tadi sudah dangdutan mari ini selawatan ya ojo mek dangdutan tok selawat ya iya dangdut ya iya asal dijupuk sarine sing apik untuk kesehatan hidup kita gitu ya iki mangkan aku kondo sing nek wis alim dadi wong nek wis sugih sombong ya nek iso sampean ojo sombong sugih kaya apa wong nek wis pinter sombong ya nek iso meningkatnya kepandaian jangan diikuti peningkatan sombong kepada orang lain terus mari ngono apa meneh wong kuat jagoan iki sombong duwe jabatan wong kuwasa sombong saiki sing terakhir iki wong nek wis alim sombonge nek wis qiraah iku Pak Bismillahirrahmanirrahim disuwe-suwen awas kono nek ngaran baru gak enak awas Alif Lam Mim malaikat minggir kabeh ya aja sombong justru kalau kita lebih alim lebih soleh itu justru membuat kita lebih rendah kontak kandani ya Pak ya kita tak sing klambi takwa di sing nganggo klambi takwa karena iya alhamdulillah soale tahun 70 sing jenenge kiai ku Pak berpedoman pada kalimatnya Rasulullah kamu wahai para pemimpin masyarakat berpakaianlah seperti pakaian terburuk dari umatmu ngono rek dadi Pak Yai biyen di desa-desa iku ya gak ono pakaian khusus pakaiannya tergantung penggawean nek nang sawah ya dhek sesuk ya katokan komprang ngono iku sarunge diubel-ubel nggawa pacul masih ya bengine dhek mulang ngaji jadi
kiai bukan status sosial, kiai itu fungsi ilmu dan pendidikan. Sekarang kiai adalah status sosial, ustadz adalah profesi. Ini kemunduran yang luar biasa. Bareng aku mulai rene, aku biar kuliah di luar negeri suwe. Mbo luar negeri nanti kan ojo guyu kan deh. Temenin aku iki. Mulai rene kaget aku. Loh, kok pakaian ludruk saiki digawe ustadz? Dadi biyen iku rek, nek sing jenenge ludruk, gambus misri iku pakaiane nganggo Pak kambi koko iku, Pak. Iku tondo nek ludruk. Terus ikine ngene iki dibelek, ikine tengene dawa. Terus mari ngono ngene to. Awan-awan mangan dengklek ngene iki lho. Itu ludruk. Lho kok moro-moro saiki sing berpakaian ludruk iku ustad-ustad. Lah ludruke bingung akhirnya. Buyar saiki bingung. Lho iki temenan aja coba diteliti ya, yang mahasiswa ya, diteliti coba, diteliti. Temenan tahun berapa, era kapan saja? Tahun 70-an belum ada ustad nganggo pakaian ngene, gak ono. Iku pakaian ludruk kok. Kok saiki jare ini baju takwa. Lha dikai kata takwa wedi kon. Wah baju takwa iki seje ukurane ngono kan. Kan ojo gopo karo wong dodolan, wong tahu cek laris kayak tahu takwa kok. Ono kopi takwa pisan lho, ono kopi takwa. Iku untuk melawan kopi taek luwak yo, apa? Kopi luwak ya. Kopi luwak iku enak mergo diuntal karo luwak terus diesengno. Dadi njupuke kopine iku di tengah-tengah taeke luwak iku rasane dadi enak. Iki angel dilawan, iki sing iso nglawan mek Gusti Allah. Mulane ana kopi takwa. Wis kalah kabeh wis. Ngono ya rek ya. Mohon semua berpegang pada kedewasaan hidup, kedewasaan mental, kedewasaan sikap. Saya tidak mengejek siapa-siapa, tapi menggunakan akal sehat agar supaya kita semua juga berjalan di rel yang nalar atau rasional seperti itu. Misalnya nek wis jenggoten gak masalah, nek kon jenggoten iku mergo cinta karo Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi jenggoten, aku ya tak jenggoten, apik toh? Apik. Kanjeng Nabi apa misalnya Pak liyane? Kanjeng Nabi gak tau nggawe sendok karo garpu, terus awake dhewe gak nganggo sendok garpu ya gak masalah. Nek kepengin luwih nemen meneh Kanjeng Nabi gak tau mangan nganggo driji 5, paling pol 3. Wes saiki kon gak gelem driji 5 3. Cuman akhirnya terbatas, gak iso tuku bakmi godhog. Lah nek mek 3 ngene iki ya apa lu mangan bakmi ya? Tuku dawet gak iso. Akhirnya dikokop. Nah gitu ya teman sekalian ya. Oke bismillah, saya lari kemana-mana ini supaya apakah anda orang bank, apakah anda orang tani, apakah anda orang developer, apakah dimanapun profesi anda, kunci hidup kan sama, kuncinya kan sama, prinsipnya kan sama, logikanya kan sama. Semua harus melalui Al-Fatihah. Al-Fatihah juga jangan dipahami dengan kata-katanya, tapi dipahami urut-urutan logikanya. Ngelatih bal-balan nganggo Al-Fatihah ya cocok. Jadi direktur bank nganggo Al-Fatihah ya cocok. Angger kok delok proses transformasi dari nilai-nilai yang berdialektika sesuai dengan urutan-urutan kalimat yang ada di situ. Oke, saiki aku njaluk 5 menit selawatan. Nanti akhir acara akan ada pemberian hadiah umroh ya Pak ya. Saiki aku njaluk 1 selawat Mas Zainul, Mas Imam, syahadat ya. Kabeh tak jaluk syahadat, sing gak Islam gak apa-apa, gak masalah. Sing Islam baleni syahadat. Syahadat itu kan ngakoni. Lumayan sampai ngakoni Gusti Allah, tapi Gusti Allah iki butuh sampean ngakoni tak gak? Gak ya. Dadi nek ana gak nek dadi akeh lho wong Gusti Allah wis cetha-cetha berjasa nang awakmu ya. Tapi lek akeh sing gak ngakoni nggih. Dadi gak ngakoni gak masalah. Gak masalah dengan resikonya masing-masing gitu ya. Oke, tapi Allah mengatakan faman syaa falyu'min faman syaa falyakfur. Sing kate ngakoni akonono aku, sing gak ngakoni gak usah ngakoni aku, dengan resiko masing-masing. Iku koma resiko masing-masing gak disebut. Ngono rek. Tapi pokoknya oleh dadi misale gak mek Gusti Allah kon ngakoni ana sing ngakoni Muhammad, ana sing gak ngakoni ya gak masalah toh.
Monggo ana sing ngakoni, ana sing gak ngakoni. Demikian juga yang di bawah-bawah Nabi. Apa meneh misale kiai diakoni alhamdulillah, gak diakoni ya gak kaget. Aku kok akoni gak masalah, gak kok akoni gak masalah. Presiden yang ngono aja kaget nek akeh sing gak ngakoni. Ngono ya. Itu hak setiap warga negara, kan gitu kan? Apalagi warga negara semua ini aslinya secara substansial belum warga negara, mereka masih penduduk. Penduduk itu yang penting dia punya ID, punya keabsahan tempat tinggal, bayar pajak dan memenuhi aturan-aturan wong penduduk. Kalau warga negara urusannya agak lebih substansial. Warga punya hak untuk memverifikasi negara supaya dia menjadi warga negara. Jadi negara ini kudu bener sik kait aku gelem dadi wargane. Lak ngono ah? Ya ora gak. Lho negarane gorong negara, aku dikon dadi wargane ya kok sik. Endi ngene kok negara? Endi syaratnya negara iku ya apa ngene? Lah upamane, iki aku gak ngomong Indonesia. Upamane, dari mulane mikir ya. Mikir. Jadi upama gak diakoni ojo gopoh, gak masalah. Demokrasi itu artinya adalah diktator mayoritas. Pokoknya sing bolone akeh sing menang lah ngono. Wis ngono tok. Jadi ojo muring-muring nek ana diktator mayoritas wancen diktator mayoritas. Gak cek sak persene wis mayoritas. Jadi demokrasi artinya adalah sing akeh menang. Pokoknya menangan dhewe yang gerakeh bolone. Salahnya rakyat adalah sing menang mesti dianggap bener, sing kalah mesti dianggap salah. Nah itu yang harus kamu urai. Wong sing kalah gurung karuan salah, wong sing menang gurung karuan bener. Meskipun juga wong sing menang gurung karuan gak salah, gurung karuan bener, gurung karuan gak bener. Mungkin menang itu ya ono bener, mungkin wong sing kalah ya ono salahe. Jadi kita tetap harus objektif. Jadi saya tidak provokasi Anda, yang saya lakukan adalah kenemu iki lho sing bener po. Cek gak gampang loro, sebab seluruh sakit Anda itu asal usulnya dari jerawut-jerawute sarafmu. Nek sarafmu gak jujur mikirmu, engkok kon gampang loro. Sebab perintahnya sakit itu dari ketidaktepatan manajemen urat saraf. Elek-elek wah gak tau loro rek. Mergo aku iki nek elek ya ngaku elek, merongos ngaku merongos. Wis apa anane? Ngono lho. Mulane enteng uripku gak loro, kok apakno aku gak loro. Lesu gak loro, sembar gak loro, kudune mangan sate kambing sak ono kae kudune nglir aku gak. Mangan kupang apa iku rek? Kerang ngono iku lho, ono sing keracunan iki kanca-kancaku papat. Wes nang WC gak aku gak apa-apa. Bukan masalah apa-apa. Aku iki mek kandha Gusti Allah kula mboten niat lho mangan kerang niki. Kula niki mek nyenengno atine arek-arek. Jadi seluruh efek kerang itu tidak berlaku untuk saya. Wong niatku duduk mangan kok. Niatku nyenengno koncoku kok. Nah kari ngono kan. Kon nek nang warung mangan enak kon kondo ya Allah, niat kula niku ceke mayokno sing dodol niki lho. Mboten kok kula niki kepengin mangan niki nggih, kepengin didik tapi mboten nemen ngoten. Lha iku temenan rek nanti potensi penyakit itu berkurang berlakunya pada diri Anda iki temenan. Lho iki lho ya apa sih konti temenan ngono wis to. Kon Pak sampean niat bojoku pokoknya akhir tahun ini tak tukokno mobil sing luwih apik wis sampean ngomong ngono. Begitu waktu wayahe kok gak iso nukokno sampean kondo Gusti Allah kula pun kadung kondo kali bojoku kula. Kula pun disini-sin po teng ngarepe Gusti enten ngarepe bojo kula niku pun kadung kondo niki waduh ya Allah jangan permalukan aku di hadapan istriku ya Allah. Kan aku hanya menjalankan perintahmu untuk selalu menyayangi istri dan anak-anakku. Dan aku terlanjur ngomong mau memberikan mobil. Namanya manusia kan banyak terlanjur-terlanjurnya ya Allah. Ngono carane. Akhirnya kabul temen. Temenan kabul. Perkara gak kabul wis biasa atau gak kabul. Oke. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Jaluk. Mas Zainul maju, Mbak Nia, Mbak Yuli, semua maju, Mas Imam, saya mohon maju ke sini. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Nyun sewu kita ya.
يا أيها الرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جمالك صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا النبي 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 سيدي محمد آمين قدمي حبيب النبي sing iso monggo Sidi Muhammad amin qudri habibin nabi sidana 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 Sidi Muhammad أحمدك اللهم حمدا مستميت على عطاياك التي لا تنحصر مصلي على ختام الأنبياء والآل وصحب الهداة الأذكياء والآل وصحب الهداة الأذكياء monggo sedaya Sidana Nabi كان النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي صلى الله عليه وسلم يطوف في الكعبة فرأى أعرابيا يطوف بها فرأى أعرابيا يطوف بها يا كريم ويقول يا كريم فنزل جبريل
terakhir saya mohon semuanya setelah ini undian. Meskipun mataharimu panas memantul oleh bumi kami yang juga gersang ya Allah, tetapi umatmu yang berdiri dan berumah-rumah bermasyarakat di atas bumimu ya Allah, Engkau beri kesejukan di keluarga mereka masing-masing. Engkau beri keteduhan di dalam kalbu mereka, Engkau beri ketenangan di dalam pikiran mereka, dan Engkau beri keteguhan di dalam mengerjakan tugas-tugas. Alaikum muhaibabana ya kiram, faman dikaruhu unsuna fi dhalam wa nurul lana baina hadzal alam. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah ampunilah dosa-dosa kami semua yang berkumpul siang hari ini. Ya Allah biha, yang mereka sudah menjalankan kebenaran dan kebaikan, Engkau pacu untuk meningkat kebenaran dan baik mereka ya Allah. Yang masih menjalankan kekhilafan, kekeliruan dan kesalahan ya Allah, Engkau temani melalui malaikat-malaikatmu untuk memperbaiki kehidupan mereka ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, bi husnil salatun minallah wa salam alal Mustafa syarifil maqam, salatun minallah wa salam alal Mustafa syarifil maqam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah, terima kasih kepada teman-teman yang beragama bukan Islam atau yang menganut aliran-aliran Islam yang tidak pakai selawat seperti ini. Saya mohon maaf dan terima kasih atas kesabarannya. Wis kabeh muga-muga kabeh karo Gusti Allah digawe enteng lah, kayak enak ngono ya. Wis gak mudah, orang Indonesia itu paling punya harapan masa depan. Mergo sing sorone yo gak leren-leren. Angele gak ini bagian enak deh gini. Cuman es aku nang desa-desa ngono kuwi bagian di lang dileng kedap-kedip ngono iku. Tapi luar biasa kuatnya Pak orang Indonesia, Pak. Saya sudah jajah desa Melangkori macam-macam nang desa di Myanmar, di Thailand, di Filipina. Aku wis dadi wong Filipin suwe, dianggap wong Filipin, cara kono raine ya persis wong Filipin. Aku ya gak iso bandingno nek karo wong kene iki. Top kene iki, Pak. Sembarang iso ya pokoke. Wis. Dadi rusak kaya apa tenang ae. Meneh-meneh mesti bangkit meneh. Dan kita akan menjadi pemimpin dunia dalam arti yang sebenarnya. Mereka semua butuh kita dan kita aslinya tidak butuh mereka. Aslinya, cuman kita tidak enak lah kalau ngomong gitu. Jadi kalau dunia mengembargo Indonesia itu yang bagus. Kita tahu bahwa kita sangat mandiri, tapi kalau sampai Indonesia mengembargo dunia, mereka akan hancur lebur. Makanya sekarang ini kumpul, biasanya bertengkar, sekarang kumpul Cina, Amerika, semua kumpul jadi satu untuk memperistrikan Indonesia. Wes garisake awakmu sak piro susumu kate dikeroti iku sak piro sak karepmu wis nganut, tapi pokoknya insyaallah masa depan kita akan sangat cerah angger nganut aku. Oke, bismillah. Sekarang ini undian.
Saya mohon panitia untuk maju ke depan mempersiapkan. Monggo Mas. Undian 4 yang 2 mesin cuci dan 2 televisi. Mohon Cak Ainun masih bisa di tempat ini. Sampai nanti saya mohon Ustadz untuk mengambil hadiah umroh ya, nanti yang hadiah utamanya. Baik, sebelumnya mohon dengan hormat Bapak Dwi Pranoto berkenan untuk menyampaikan tali asih dari BMPD kepada Ustadz atau Cak Ainun Najib. Ya, bisa diambilkan 4 hadiah langsung ya. Cindera mata terlebih dahulu diberikan kepada yang terhormat Cak Ainun Najib. Kenang-kenangan tali asih dari BMPD Jawa Timur. Tepuk tangan terlebih dahulu dan kita semangati untuk Kiai Kanjeng dengan Cak Ainun Najib. Terima kasih, mudah-mudahan berkenan. 4 hadiah untuk 2 mesin cuci dan 2 televisi, mohon bisa dibantu. Iya, langsung bisa diambilkan, dikocok-kocok dulu, nanti bisa dibawa ke sini, 1 ke Pak Dwi, 1 ke Pak Yudiarto, boleh. Bisa pakai mic-nya Pak, bisa pakai mic-nya. Sambil saya interupsi dikit Pak ya, ini aslinya belum bubar, teman-teman masih bisa di sini terus. Sambil nanti malam kalau ada yang masih akan teruskan, kita nanti malam ketemu di Balai Pemuda di Bang Wetan untuk bulan ini. Monggo diteruskan, tapi kami Kiai Kanjeng merasa ini belum selesai, jadi segala sesuatu harus dituntaskan baru pindah jabatan gitu ya. Oke, monggo Pak diteruskan Pak. Oke, baik, ini 2 televisi, 1 hadiah keempat televisi 32 inch Sharp, hadiah keempat nomor 007203 7203. Langsung ke depan. Ada? Saya ulangi ya. 7203 1 72032. Bagaimana? Kurang 1 lagi. Bagaimana? 72033. Gugur. Masih ya. 1 lagi.